Selamat sore. Kali ini saya mau unboxing sebuah paket dari Lazada. Saya beli ini di Lazada. Ini adalah saringan udara untuk Suzuki Splash merek Sakura. Langsung saya unboxing. Ini saringan udara atau filter air filter untuk Suzuki Splash. Suzuki Splash yang keluaran di bawah tahun 2015. Ini seperti ini. Untuk tipenya ini AS14400 air filter merek Sakura. Nanti pemasangannya saya lanjutkan dengan video yang setelah ini. Ini saringan seperti ini. Ini tertera kode tipenya AS14400 buatan Indonesia. Langsung aja saya pasang pada mobil saya. Untuk pemasangannya sangat mudah, cukup membuka dua klip yang ada di kiri. Ini ada dua klip, satu di atasnya dan satu juga bawahnya. Dan tinggal dia congkel, dan di bagian kanan itu ada dua pengait juga. Dan untuk membukanya diangkat dulu, terus didorong ke bagian kanan untuk membuka kaitannya yang di sebelah kanan. Di sini kalau saya bandingkan ukurannya itu sama pas dari lebarnya. Juga ketebalannya itu sama dengan merek Sakura, itu ketebalannya sama juga. Ini kelihatan kotor sekali karena sudah lama saya tidak ganti saringannya ini. Dan untuk pemasangannya itu kaitkan dulu di bagian yang kanan. Kait yang plastiknya itu. Dan setelah terkait semuanya, ini yang jangan lupa di bagian bawahnya ditekan sedikit untuk mengaitkan di bagian candelan bawahnya ini, kunciannya. Ini ada tiga. Sebelah kanan lagi satu yang ini, tinggal ditekan saja. Di sini saya cek kembali kunciannya yang itu, apakah semua sudah terkunci dengan bagus. Saya double check saja. Demikian tutorial cara mengganti air filter atau saringan udara untuk Suzuki Splash. Jangan lupa subscribe channel saya Dewan, like, share, and comment. Salam dari Bali, semoga bermanfaat.